Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ a hk'e le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh a le awˬ yanˇ ciˉ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui gaˬ la peuˬ k'o, kanˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. สวัสดีครับ สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ha lehˬ, hk'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la puiˉ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ti chi ve teˇ ti yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ maw maw k'o, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ kaꞈ gaˬ la yoˬ le. Chi pa taw leh Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ k'ai tuˬ dawˇ ve ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw chehˇ ve bon lawˬ la ve maˇ k'oˆ le, awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve ลงทะเบียน te tuˬ ve hpawˇ laˬ geh le, hk'a k'ai tuˬ ve chaw awˬ meh ca keu piˇ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpawˇ laˬ geh le, yaˇ paˍ ve miˇ ma hpawˇ laˬ geh a. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ liꞈ htaˇ k'o ngaˬ hui yaˇ yehˇ yaˇ nehˬ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ awˬ ve htaꞈ pawehˇ te piˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh 2 naˍ liꞈ htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ awˬ ve yaˇ liꞈ henˇ awˬ ve pawehˇ te piˇ htaˇ ngaˬ hui a bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ประธาน le, Saˍ laꞈ Hehˉ loꞈ yawˇ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tcuh gaˇ ve chi hk'e leh, Caˬ tehꞈ ve yaˇ miˇ Shehˇ veˆ le, Caˬ tehꞈ ve yaˇ miˇ Shehˇ veˆ 25 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon, yaꞈ nyi suhˉ veˆ yawˇ taˇ taˍ laˇ ve le. Chi pa taw leh yawˇ awˬ pon awˬ baˬ miˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh bon lawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le มือถือ yuˬ laˬ taˍ ve k'o, awˬ hkawˇ hoˆ chehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ tuˬ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 327, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 327 htaꞈ teˇ geh gu taˍ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw shaˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ teˇ ka naˉ ehˉ 26. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ teˇ ka naˉ ehˉ 26. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ, ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ meuˇ ve to nuˇ to shaˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, uiˍ ve to nuˇ to shaˆ leh i ve to nuˇ to shaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ Venˇbaˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Mvuhˇ shawˉ yawˇ sheˍ ceh baˬ peu-eˬ paw baw lawˬ ve a ca caꞈ uiˍ. Teˇ geh bon lawˬ le. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a chiˇ mvuh leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te la ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Nawˬ paˇ lo ngaˬ hui niˇ daꞈ leh, nawˬ a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ k'ai peuˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ chawˇ ve caꞈ tehꞈ yaˇ miˇ Shehˇ Viˆ meh ve teˇ g'aˇ chi teˇ hkui yawˇ Baˬ mvuhˇ miˬ lo kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh, htaiˉ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh kanˉ awˬ pon chi pa taw, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve kanˉ uiˍ la mvuh la ve awˬ htaiˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ k'a cawˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ ve awˬ to nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw law k'o, ngaˬ hui htaiˇ leˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, caˉ daꞈ taˍ ve htaiˇ leˇ awˬ hoˉ naˬ leh hkeꞈ hpawˇ ve taˍ leh ceuˇ caˬ yaˇ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ heu daꞈ leh yawˇ hui gu hehˇ taˍ ve leh g'a te k'ai tuˬ ve teˇ shiˉ nyi shiˉ awˬ hk'aw nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi teˇ hpaˍ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve kanˉ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le, te biˇ te lawꞈ g'a tuˬ ve nawˬ a loˍ cawˬ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui กรรมการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ peꞈ laˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ hui htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na daꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh hu te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve bon kawˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ awˬ meuˇ meuˇ daꞈ la chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ maˇ la peuˬ pa taw, na ve gawˬ ve yawˇ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw, Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh daꞈ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve mawˉ yawˇ htaꞈ hk'a lehꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma taˍ leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ pon kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ leh, g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ ve daꞈ ve cuˇ yiˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a leh, teˇ nyi pun teˇ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ yawˇ gu aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a leh, ngaˬ hui nyi ma k'ai chaweh hpaw g'a leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ loꞈ-e leh henˇ yuˬ henˇ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a dawˇ g'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lawˬ ve biˇ la tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Hpu tanˇ suh ve, hpu tanˇ suh ve, caˇ laˇ iˉ maˆ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ. Shaw chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ yaˇ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ geh hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh ha k'aˉ leh ga laˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ pon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la leh, dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ, Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu taˇ g'a taˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yawˇ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hpu taˇ taˇ gaˇ jaˇ leh maˇ g'a laˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htawˇ kaꞈ k'awꞈ ga la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu taˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ la puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai kuiˬ awˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ chi htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la kuiˬ teˇ te awˬ hk'aw lo yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ geh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 329, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 329, Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ te mi hk'aw k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ g'aw shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ 12, ka naˆ ehˉ 6 te leh 7. Luˉkaꞈ liꞈ 12, ka naˆ ehˉ 6 te leh 7. Caˬ meuˇ ngaˇ hkeh pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ? Caˬ meuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh, taˇ kawˆ, caˬ meuˇ maˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ a yawˬ laˇ. G'awˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ nawˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve peˬ pa g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ laˇ kanˉ te laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ pa yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ kuˬ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ kuˬ leh, ngaˬ ve na nyi hkawˇ haꞈ hk'awꞈ laˇ leh, nawˬ bon kanˉ te chehˇ ve leh k'oˆ leh na piˇ ve. Awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ, jawˇmawˇ ve na ve awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ na ve chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le, hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le, hk'e na piˇ ve ceˇ le. K'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'awꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve le k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ na piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ ve aꞈ gaˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ hk'awꞈ piˇ kuiˬ ca dawˇ maˇ tawˆ leh, hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ tuˬ dawˇ nyi maˇ pawˍ, dawˇ nyi maˇ g'a leh, hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ cawˇ, k'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ, maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ ve k'o, suh la ve kawˆ leh, hk'e te leh yawˇ geh g'aꞈ toˇ chehˇ ve taˇ poˆ chi paˍ awˬ taꞈ pehˆ hpehˇ peuˬ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te awˬ taꞈ pehˆ oˇ kaꞈ maˇ chi maˇ hkuiˉ jawˇmawˇ paˆ awˬ gaˬ leh k'ai ve ne. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, nawˬ kuˬ laˇ ve hk'e laˬ ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ na ve ceˇ, ngaˬ awˬ hk'aˬ nyi hk'aˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ma hpfuhˇ ve le k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ ve awˬ taꞈ pehˆ ve aꞈ na, awˬ taꞈ pehˆ ve hk'a yaꞈ yaꞈ te hk'awꞈ piˇ ceˇ, nawˬ hk'e 29 htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ piˇ ceˇ le jawˇmawˇ aꞈ. Po htoˇ chaw hkawˇ heˆ hk'a ma te, ngaˬ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve hk'e 29 htehꞈ ceh awˬ hpfuhˇ ve k'oˆ ve chi ma te chi hk'e k'oˆ gaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaˇ hk'a gaˬ neˉ 30 htehꞈ hawˇ ve awˬ nawˬ jawˇmawˇ ceh ve 29 htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'o, awˬ taꞈ pehˆ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'awꞈ le. Miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji shiˍ gaˇ k'o nawˬ hawˉ yehˬ chi dawˆ baˬ nyi chi teˇ hk'aˇ chehˇ ve chi teˇ hk'aˇ cawˬ a yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ le. Awˬ taꞈ pehˆ ve jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ dawˆ paˆ maˇ le awˬ hpfuhˇ chi ma te pa taw, hk'e te leh meuˇ awˬ taꞈ pehˆ ve hk'awꞈ piˇ g'a ve k'o, jawˇmawˇ lonˉ na ve tawˇ hkawˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ ve chaw nawˬ kanˉ te ve aꞈ tehˆ ve k'o, nawˬ leh kanˉ te piˇ kanˉ te puiˉ kanˉ te cheuˬ law k'o, ha pa hpfuhˇ ca g'aˇ hteꞈ taˆ ve mehˍ le. Nawˬ leh kanˉ te puiˉ kanˉ te cheuˬ kanˉ te g'a law k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ ca g'aˇ hteꞈ taˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve a, laꞈ maˬ geh kanˉ te laˇ le, chi ma oˇ ma laꞈ nawˬ geh kanˉ te laˇ, chi ma oˇ ma, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hkuiˉ maˇ hk'aˇ maˇ hkui ve chi awˬ hk'e leh teˇ nyi ve hk'aˇ leh shehˆ ha awˇ ha k'oˆ ve kaꞈ teˇ ha kaꞈ shu maˇ piˇ laˇ laˬ ve k'o, chi pa taw leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ kaꞈ lo tehˆ ve le k'oˆ law k'o, kanˉ tehˆ ve, kanˉ te ve tehˆ ve le. Chi pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ ve chaw kaꞈ lo laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ mehˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma ma hk'aˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ mehˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw hk'aˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ tehˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi law k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw Yeˍraˍmiˆ aꞈ nyi nyi. Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, maˍ paˍ le prophet hk'aˬ hk'e le ve awˬ meh g'a ve le k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˬ sho mehˆ g'uiˬ tawˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, prophet G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ paˍ tehꞈ oˇ hk'e awˬ meh g'a ve le. เจ้าน้ำตา mehˆ g'uiˬ awˬ shehˍ hpaˇ laˇ oˇ hk'e le ve awˬ meh g'a k'o, Yeˍraˍmiˆ chi a maˇ te leh chi hk'e g'a ve le. Yeˍraˍmiˆ chi yawˇ bon maˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve mehˍ, chi hk'e maˇ heˆ mehˍ, nawˬ hui chi hk'e taˇ te mehˍ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a naꞈ k'aꞈ taˇ k'ai mehˆ g'uiˬ sho hawˬ toˇ a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon dawˇ haˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ yawˇ hkiˉ ve, yawˇ maˍ piˇ ve k'o hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na ve pa taw leh mehˆ g'uiˬ sho te hawˬ toˇ a ve. Chi hk'e taw taw hpehꞈ awˬ kaꞈ, oˇ Yeˍraˍmiˆ chi awˬ hk'e leh kanˉ te ve kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ, bon hkawˇ maˍ kaꞈ teꞈ shiˉ shu maˇ hpehꞈ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi k'awꞈ hawˬ toˇ a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ htaꞈ chi hk'e te taˍ pehˇ a piˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo teh ve le ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ shuˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e te teh ve. Hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jaˍ meuˇ aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ g'aw nyi taˍ ve k'o, chi teˇ hkui a shaꞈ kaꞈ maˇ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve le. Nyiˇ ehˍ k'ai la ve a naˍ k'aꞈ pui nyiˇ ehˍ naˍ yehˬ nyiˇ ehˍ oˉ k'oˍ nyiˇ ehˍ k'ai la ve a k'o, oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh, oˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ piˍ ve le, oˉ k'oˍ mvuh piˍ law k'o dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh dawˇ haˍ leh k'oˆ leh teˇ nyi awˬ maˇ caˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ le, oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh teˇ nyi awˬ maˇ caˇ caˇ te mui juˇ a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hto dawˇ haˍ jaˇ. Oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh k'oˆ leh chi hk'e maˇ cawˬ taˇ. Teˇ mvuh piˍ nyiˇ mvuh piˍ g'a yaꞈ piˇ, teˇ mvuh piˍ nyiˇ mvuh piˍ meh teˇ dawˇ dawˇ piˍ tawˆ e kaꞈ hk'e ceh ve, hkiˉ hkiˉ a paˆ leh yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te maˇ laˬ ve awˬ piˍ k'o hk'e ceh k'ai ve. Hk'e k'o hk'e leh k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw oˉ k'oˍ mvuh a chi hk'e ceh caˍ a yiˇ maˇ te le. Piˍ laˇ k'o k'awꞈ te maˇ laˬ ve le. Ca tcuhˆ baˬ ve meh yawˇ hk'aw piˍ laˇ ve leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve G'uiˬsha g'aw nyi peuˬ a k'o, aˬ htoꞈ ma ca te g'aw nyi la ve le oˉ k'oˍ mvuh. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ mvuh piˍ kaꞈ a lo G'uiˬsha lehˬ shiˍ jaˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ca g'aw la ve meh. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ gaˇ ve nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ a yiˇ maˇ te dawˇ leh nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ dawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh g'aw nyi peuˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn a yiˇ maˇ te i jaˇ ve awˬ lawn tehꞈ nawˬ shawˍ baˬ kaꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh tehꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le, hk'aw la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, chi ve htaꞈ na g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui a chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ ve le. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shuˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha te hpanˍ leh htaˇ maˇ daꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o ca te hpanˍ peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ uiˍ ve maˇ cawˬ. Chi taw taw ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma te hpanˍ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi chi ve htaꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo mawˬ la ve. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi taw taw ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve te hpanˍ laˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma chehˇ tcuh laˇ ve chaw, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ pon hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ to ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha hpanˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve. Hk'e law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi hk'e te hpanˍ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la gaˇ leh paw la ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ gaˇ leh chehˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve cawˬ la tawˆ la chehˇ la paw la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve law tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo shiˍ la ve. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Maˇ heˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca te maˇ g'a, G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh chaw yaˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi co ha chi awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ peu laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la tuˬ ve maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a suh kuiˬ, ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve awˬ ti awˬ htaiꞈ chi awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ peu laˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ peuˬ hpfuhˆ na la ga le dawˇ a nyi mehˍ laˇ. Nawˬ yaˇ naˬ laˇ ve, nawˬ yaˇ naˬ ve, nawˬ hkawˇ na puiˉ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ yaˇ naˬ ve, nawˬ yaˇ chi shawˉ awˬ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ awˬ maˇ nawˬ yaˇ maˇ suh tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ suh laˇ k'oˆ laˇ law k'o, a shu teˇ g'aˇ te leh awˬ pa e, ngaˬ suh yaꞈ piˇ, ngaˬ yaˇ chi a shaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai k'o k'oˆ te g'a laˇ, te g'a laˇ, te g'a laˇ, te g'a hehˉ laˇ. Yaˇ hk'e awˬ yaꞈ piˇ suh g'a le, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la g'a ve a. Ngaˬ huiˉ ma awˬ suh k'o hk'e leh hkiˉ a nyi le k'oˆ a nyi le chaw a suh gaˇ k'oˆ leh a, maˇ haꞈ yuˬ g'a taˍ k'oˆ ma. Nawˬ yaˇ awˬ pon ceh kaꞈ hk'a leh dehꞈ k'oˆ law k'o leuˆ hpehꞈ law hk'e k'o nawˬ maˇ ca suh taˍ k'o, nawˬ maˇ ca suh taˍ taˍ. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh a, nawˬ hkawˇ maˇ na ve tawˇ yaw haˍ ve hk'aˬ hk'aw kaꞈ tawˆ chehˇ le. Awˬ pa awˬ yaˇ paˍ dawˆ pehˍ ve k'o, awˬ yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh a, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ g'awˆ caˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh yehˬ k'aw k'a hk'aw yaꞈ ve chehˇ haꞈ ve hpehꞈ bawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ lawn peh ve, peh uˇ hk'e te hpehꞈ pa taw awˬ pa chi hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ poˬ g'a tuˬ le, yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ ve. Awˬ ta suh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaˇ awˬ ta suh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve awˬ lawn k'o hpehꞈ haˍ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ nawˬ yaˇ naˬ leh suh suh te chehˇ ve chi, nawˬ yaˇ awˬ ta nawˬ suh law k'o nawˬ yaˇ chi maˇ suh k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ law nawˬ te g'a hehˉ laˇ. Te maˇ g'a. Haˍ mehˍ le. Te g'a taˇ k'oˆ mehˍ. Dawˇ nyi k'o te g'a ve neˬ chi hk'e ve taˇ k'oˆ. Awˬ tehˬ tehˬ te g'a htaˇ kaꞈ k'o maˇ g'a le chaw yaˇ chi a. Maˇ heˆ dawˇ law k'o te nyi. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o k'oˆ leh a, tawˇ chi hk'e te yaw ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ chaw bawˬ keu le. Teꞈ chiˉ maˇ te gaˇ ve bawˬ ve, G'uiˬsha ve a loꞈ maˇ te gaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e k'oˆ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ k'o hk'a shuˍ hpehꞈ ve chi a pa taw leh a, nuˇ kaꞈ gaˬ e k'o hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh a, oˇ hk'e ceh k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ leh teˇ pawˆ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Oˇ ve taˍ nuꞈ ve kaˇ zuhˇ te laˇ, viˉ vawˬ viˉ vawˬ te laˇ leh a, htaˇ shiˍ yaˇ miˇ na yawˇ choˬ kaˬ lo juˇ loꞈ la leh, Awˬ, nawˬ hui choˬ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ law le. Oˇ, chi ma ma G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ law vaˬ k'oˆ leh mawˇ juˇ loꞈ la leh, cuˬ paˇ laꞈ mehˍ paˇ ve teˇ moˍ a, teˇ g'aˇ ve a ngaˇ hinˉ piˇ a, oˇ paˇ ve awˬ hk'e leh maˇ piˇ teˇ baꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, choˬ paˇ ve ceh piˇ a k'oˆ law k'o, nawˬ hui choˬ paˇ chehˇ a paˍ nyi hk'aˇ suh leh a suh neˬ le. Hk'e choˬ paˇ ngaˇ hinˉ piˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ciˇ awˬ piˇ laˇ cawˇ le hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ. Nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ, a htoꞈ ma te na yoˇ chaꞈ na yoˇ chi a ma te piˇ oˇ hk'a shuˍ piˇ mehˍ, a ma te teˇ paˇ ceh tiˉ piˇ leh k'o, shu ve hpu piˇ ve ceh kaꞈ nawˬ ve hpu yuˬ leh piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ a maˇ k'awꞈ peꞈ laˇ k'o nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh a, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te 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 leh hk'e te a shaꞈ teꞈ ve a maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ leh, oˇ htaˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o hk'e leh a, shawˍ baˬ jaˇ ve, taˍ pehˆ jaˇ ve te ve teˇ g'aˇ poˬ htoˇ shu uˉ tcuhˍ hk'awˇ laˇ ve yaˇ awˬ g'euˆ baˬ awˬ g'euˆ pfuhˍ le. Nawˬ k'o shu teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ k'ai peuˬ leh nawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a awˬ meh kaꞈ maˇ kuˬ laˇ mawˬ le. Shu hk'aˇ suh k'awꞈ g'a g'a loꞈ e a, shu a k'awꞈ maˇ shuˍ le awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ tsuhˇ chaꞈ chiˇ g'a te k'ai puiˉ law k'o nyi ma sha laˇ hk'e tiˉ k'ai k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve gaˬ e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh k'oˆ tsuhˇ chaꞈ chiˇ hk'e g'a te toˇ g'a yaꞈ piˇ k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ te maˇ g'a. Chi a pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'o gaˇ ve cawˇ caˇ k'o chehˇ ve, ngaˬ hui a G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ ceh taw taw hk'aˆ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui a awˬ tan piˇ laˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi taw taw ngaˬ hui ve co ha yawˇ ve Yaˇ hpu ve a shaꞈ pa hk'awꞈ a ve, pa yuˬ a ve, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le ceh na g'a ve maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ na g'a laˇ shaˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Shu htaꞈ maˇ tehˆ. Shu htaꞈ maˇ tehˆ. Aˉ hpehꞈ jaw laˇ nawˬ hui TV a ca mui nyi a k'o le, yaˇ miˇ ma k'o htoˇ a, awˬ ha te shehˍ ma naˆ eꞈ coˇ ve maˇ k'o shehˍ ma daꞈ jaˇ le. Htoˇ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ hk'e le te daꞈ a nyi gaˇ caˇ. Ngaˬ hui k'o cuˇ hk'e le maˇ daꞈ laˇ leh k'oˆ leh hk'e a dawˇ jaw laˇ. A lo awˬ ha te gaˇ jaˇ, cuˇ hk'e le awˬ shehˍ ma daꞈ k'o leh htoˇ le a dawˇ jaw laˇ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'e a dawˇ jaw laˇ. A lo ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpaˇ eꞈ hk'e le te daꞈ k'oˆ leh htoˇ hk'e k'ai le, oˇ hk'e k'ai le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ tehˆ chehˇ mehˍ le cuˇ shu aꞈ. Oˇ hk'e te tehˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh mehˆ g'uiˇ k'awꞈ nyi k'o chi ehˍ k'ai k'o ha hpaw ngaw ngaw leh a shu lehˇ mehˍ ve cuˇ mehˆ g'uiˇ hk'aw chehˇ ve le. Neˇ mawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma nyi hk'aˇ maˇ suh ve, shu aꞈ tehˆ ve le, shu aꞈ tehˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shu k'o hpu cawˬ ve le. Po htoˇ maˇ caˇ gaˇ kaꞈ chi caˇ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ kaꞈ chi ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ k'oˆ kaꞈ, neˇ haˉ k'o maˇ g'a caˇ la yoˬ. Yawˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai le po htoˇ g'awˆ baˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve a nyi leh nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui k'o shu hk'e le g'a cawˬ puiˉ le, g'a caˇ puiˉ le, shu la shuˍ k'oˆ k'o nyi ma luˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ve a nyi ve le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, ngaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le. Haˆ kaꞈ haˆ jaˇ shu g'uˇ suhˍ liꞈ hkawˇ k'a ve. Neˇ maˇ k'o, k'a tuˬ ve kaꞈ cawˬ ehˉ te dawˇ haˍ maˇ heˆ leh k'a k'o shu deˇ la ngaw k'ai ve awˬ hkawˇ maˇ daꞈ dawˇ k'o nyi ma luˬ ve. A htoꞈ ma te ngaˬ pa ngaˬ e meh paw la leh kaꞈ ngaˬ shu hk'e le awˬ hkawˇ daꞈ e maˇ ca te paw la laˇ ve le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ daꞈ e ca te paw la laˇ ve. Shu g'uˇ suhˍ ca tawˆ e tuˬ kaꞈ maˇ haˆ le, shu k'o tawˆ e puiˉ jaˇ maˇ tcuh kaꞈ puiˉ hpiˇ le tehˆ le k'ai k'o, ngaˬ hui maˇ k'o, tcuh la ve kaꞈ kawˆ le, awˬ meh hteꞈ la ve kaꞈ kawˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shu a chiˇ nyi maˇ hpehꞈ, bon lawˬ kuiˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ kaꞈ le shu k'oˆ la ve a hkiˉ ve, nyi ma hk'e cawˬ chi pa taw ngaˬ hui k'o a ma te shu a maˇ shuˍ le, a ma te ngaˬ hui meh hk'e naˉ naˉ k'ai ve le k'oˆ le, nyi ma e. A shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ na g'a ve chaw chi shu aꞈ maˇ tehˆ ce. Maˇ shuˍ daꞈ chaw yaˇ chi awˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o yehˬ shiˆ puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh caˇ tuˬ te puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh chiˇ taw puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh tawˇ yaw puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o tawˇ maˇ yaw kanˉ te puiˉ ve le. Maˇ awˬ ve nawˬ ca nyi nyi le. Yawˇ paˍ chi awˬ hk'e leh tcuhˉ caˍ maˇ te k'o teˇ pawˆ pawˆ le, ca yaw kuiˬ to teˇ te ve, kanˉ te paˍ k'o dawˆ gaˇ ve la ve le, te k'o te la mehˆ chi tawˇ peh k'oˆ k'o hk'e k'ai la ve. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a pa taw leh, yawˇ tawˇ yaw puiˉ kaꞈ nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ yawˇ nawˬ aꞈ maˇ shuˍ, nawˬ yawˇ aꞈ maˇ shuˍ, nawˬ yawˇ aꞈ taˇ tehˆ leh yawˇ nawˬ aꞈ taˇ ca yuˬ tehˆ la. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ maˇ na g'a law k'o, chaw yaˇ tehˆ a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ tehˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma luˬ leh nyi ma i ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi hk'e le ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui hk'e awˬ tawˇ ca yaw kaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ shu a yiˉ te ve maˇ heˆ, shu ca na gaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui hpu kaꞈ cawˬ maˇ heˆ leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ leh chi a pa taw maˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ shu te piˇ k'oˆ leh nyi ma i leh oˇ ceh ceh k'awꞈ ca boˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon hkanˍ suh a ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ hpanˍ leh dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve kanˉ, yawˇ ve awˬ moˍ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te tuˬ ve nawˬ haꞈ dawˇ law leh nawˬ leuˆ a ve kaꞈ, nawˬ chi awˬ k'awꞈ hpaw toˆ leh nyi ma luˬ leh shu aꞈ ca tehˆ leh oˇ hk'e ca te shawˍ teh chehˇ law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ to aꞈ nawˬ na maˇ g'a chehˇ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ htehꞈ awˬ hk'ehꞈ haꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, nawˬ haꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve, shu aꞈ taˇ ca tehˆ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve haꞈ shiˍ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ na g'a tuˬ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to shu aꞈ taˇ ca yuˬ tehˆ tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e te tehˆ a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o hkawehˉ a laˇ ve le. Hkawehˉ a laˇ ve, shu neˬ maˇ maˇ te yaꞈ yaꞈ kaꞈ yaꞈ kuiˬ chi hiˉ ve nawˬ nyi a ve le. Yaꞈ kuiˬ chi hiˉ ve g'a laˇ k'o lehˬ, hk'aˬ naˉ naˬ k'ai mehˍ le, g'aˇ hteꞈ k'ehˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'oˍ ve awˬ lawn k'o hkawehˉ ve. Ngaˬ hui maˇ shu hk'e le maˇ hpehꞈ ve pa taw, shu hk'e hpehꞈ ve pa taw, shu kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw leh hk'e le, peuˇ g'aˇ hteꞈ a yiˇ te leh g'aꞈ yuˬ leh chi hk'e hpehꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ te ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to yuˬ leh shu aꞈ tehˆ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o nyi ma i leh G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a, nyi ma i ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'e leh, aˉ htaw hpehꞈ tcuh laˇ k'o hk'e leh, heh hpawˇ suhˆ tawˆ ve le, suhˆ chaw ve aꞈ maˇ te ve hpehꞈ. Ciˇ k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ aˉ htaw chi awˬ hk'e leh ciˇ k'oˆ aꞈ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te aˉ htaw ve shu dawˆ paˍ chi meh aꞈ maˇ te, ngaˬ k'o aˉ htaw ca te dawˆ la leh ciˇ k'oˆ hk'e le miˬ chaˇ hpehˇ k'o teˇ ba teˇ ba lonˉ tawˆ e ve te cawˇ. Ngaˬ k'o aꞈ maˇ te miˬ chaˇ kaꞈ maˇ g'a juˇ keu le, miˬ chaˇ juˇ keu la ve hk'aˬ kiˇ kiˇ suhˆ cehˬ suhˆ cehˬ ca tawˆ kuiˉ geu laˇ ve. A lo ciˇ k'oˆ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve chi cawˇ laˇ. Ciˇ k'oˆ kaꞈ a lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬ chaˇ teˇ hk'aˬ keu laˇ ve le, suhˆ cehˬ teˇ g'uiˬ ciˉ ca tawˆ a laˇ cawˇ, vaˇ teˇ g'uiˬ ca tawˆ a laˇ cawˇ, vaˇ ni teˇ g'uiˬ ciˉ ca te a laˇ cawˇ k'oˆ leh, ciˇ k'oˆ chi kaꞈ aˉ htaw aꞈ hkawehˉ leh oˇ hk'e k'oˆ law k'o cawˇ laˇ. Maˇ cawˇ. Ciˇ k'oˆ miˬ chaˇ k'awˇ tuˬ te ve le, miˬ chaˇ htawˆ tuˬ te ve pa taw leh, miˬ chaˇ g'a htawˆ ve k'o, aˉ htaw suhˆ cehˬ tawˆ tuˬ, heh hpawˇ tuˬ te ve pa taw heh g'a hpawˇ ve. Ciˇ k'oˆ chi nyi ma maˇ sha, nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ aˉ htaw hk'e le heh maˇ g'a hpawˇ leh, aˉ htaw chi awˬ hk'e leh nyi ma maˇ sha, ciˇ k'oˆ hk'e le miˬ chaˇ maˇ g'a k'awˇ keu leh k'oˆ law k'o hk'e leh, nyi ma sha kuiˬ ha lehˬ kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo tawˆ la tuˬ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hpanˍ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ nuˬ ca te hpanˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi aˉ hk'e te maˇ dawˇ maˇ hk'e hpehꞈ sheˍ law ngaˬ yaˇ chi te chi hk'e maˇ k'oˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi shiˍ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te hpanˍ tawˆ la laˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi pa taw leh oˇ ve ngaˬ hui na g'a leh oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui shu htaꞈ tehˆ leh shu htaꞈ nyi leh nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui shu htaꞈ nyi leh awˬ hk'e leh shu hk'e le maˇ hpehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shawˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha nawˬ aˉ htaw hpehꞈ tcuh laˇ law k'o, aˉ htaw nawˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ. Aˉ htaw nawˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ. Chi k'oˆ hpehꞈ tcuh laˇ nawˬ chi k'oˆ hk'a hpehꞈ. Aˉ htaw hpehꞈ tcuh laˇ ve nawˬ chi k'oˆ hk'e le maˇ hpehꞈ leh k'oˆ leh, nyi ma luˬ leh, oˇ kanˉ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, chi hk'e te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, daꞈ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ hkawˇ piˇ laˇ ve hkawˇ yehˬ te tuˬ ve liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, hpu ca shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a puiˉ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ taˇ tuˬ nawˬ htaꞈ hpanˍ laˇ ve, nawˬ chi ve na g'a awˬ lawn k'o, chi ve awˬ hk'aw nawˬ hk'a dehꞈ te law k'o, nawˬ hpu taˇ taˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ leh hpu taˇ taˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ shu liꞈ hkawˇ k'a puiˉ paˍ nawˬ taˇ hkawehˉ k'oˆ ve, taˇ tehˆ k'oˆ ve cawˇ ve tehˆ a leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ law nyi ma luˬ jaˇ teˇ pawˆ ve maˇ te taˇ dawˬ k'o chehˇ ve. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ na g'a leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpfuhˇ teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve nawˬ nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le, nyi ma luˬ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te gaˇ. Tawˇ yaw kaꞈ shu maˇ na laˇ puiˉ leh, ca k'oˆ kaꞈ shu a yiˇ maˇ te leh k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh tawˇ yaw kaꞈ shu maˇ na laˇ puiˉ leh, ca k'oˆ kaꞈ shu a yiˇ maˇ te k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ to htaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu maˇ na g'a laˇ ve oˇ chi, oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, aˉ poꞈ chaꞈ chiˇ ve leh mehˆ g'uˬ pehˍ teˇ mui a law k'o, a shu teˇ g'aˇ taˍ uiˍ leh jawˇmawˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ taˍ uiˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma ca k'awꞈ chehˇ, ca k'awꞈ tiˇ kuiˬ ca k'awꞈ te chehˇ leh, ngaˬ huiˉ ma ve hkawˇ a shu maˇ na laˇ ve cawˇ ve oˇ ve a le. Oˇ ve loꞈ meh hk'aw ciˇ a leh, hk'aw hk'oˆ chaw hpehꞈ leh, baˆ maˇ cawˬ leh, taˍ noꞈ ca taˆ nyi la leh, oˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a leh, chaw htaiˇ chaw maˇ heˆ law k'oˆ leh yuˬ leh, oˇ yaꞈ e chehˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ chaw nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh la pa shoˍ naˇ naˇ k'oˆ leh, oˇ nawˬ kaꞈ yaꞈ laˇ, nawˬ kaꞈ tawˇ yaw maˇ peꞈ law, nawˬ kaꞈ hk'oˆ dawˇ e law k'oˆ leh, oˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ hk'e le le. G'uiˬsha ngaˬ hui a chi hk'e te tcuh laˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui a G'uiˬsha chi hk'e te chiˇ teh laˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh oˇ maˇ keunˍ maˇ taiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve le. Nyi ma maˇ sha ve, beuꞈ ve, nyi ma i ve, venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw tiˉ ngaˬ hui ca k'awꞈ chehˇ a sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaw ve tawˇ hkawˇ a shu a yiˇ maˇ te laˇ cawˇ ve. Oˇ hpaˇ k'oˆ te ve teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le shoˍ naˇ naˇ yoˬ le k'o, a maˇ te nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh kuiˬ nawˬ maˇ te law. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ kuiˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teh laˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ nawˬ a yiˇ maˇ te leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ ve hk'e le nawˬ te law k'o hk'e le pehˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te pehˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to shu htaꞈ taˇ tehˆ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to shu htaꞈ taˇ tehˆ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shawˍ leh teh a laˇ ve pa taw leh, shu htaꞈ taˇ tehˆ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, tawˆ e leh mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'o, chi ve chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu taˇ cawˬ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon nawˬ taˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ hpu taˇ ve nawˬ taˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ve yuˬ leh shu ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e leh, chaw 100 g'aˇ 1000 g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ oˇ ve laꞈ shawˍ 10000 g'a k'oˆ law k'o, tawˇ pa haˉ te leh 10000 g'a k'oˆ law k'o, nawˬ kaꞈ 10000 g'a ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve chi nawˬ taˇ piˇ ve hpu htaꞈ te leh yawˇ yuˬ k'ai ve pa taw leh, hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ meuˇ leh miˬ leh maˍ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ tawˇ yaw maˇ haˆ leh shu paˇ awˬ k'o mawꞈ k'aw ngaˇ maˇ haˆ k'o, ngaˇ maˇ haˆ law k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve maˇ cawˬ le. Nawˬ kaˇ cawˬ law k'o kaˇ g'aꞈ k'ai, nawˬ hpfuhˆ cawˬ law k'o hpfuhˆ taˇ piˇ-eˬ, nawˬ te caˍ te taw puiˉ law k'o k'ai leh te caˍ te taw piˇ-eˬ, shu ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui na g'a leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh oˇ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ te ve kanˉ oˇ ve maˇ mehˇ k'ai. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e leh chi hk'e oˇ hk'e te ve mehˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve mehˆ pa taw leh ngaˬ hui awˬ mui a leh bon lawˬ ceh tiˉ te ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ bon maˇ g'a taˍ chi hk'e ceh ve awˬ chi dawˇ leh ngaˬ hui nyi ma ca luˬ chehˇ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ bon lawˬ ve nyi ma cawˬ leh nawˬ bon lawˬ gaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ law k'o, bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve, nawˬ te leh nyi ma sha ve, nawˬ te leh ha lehˬ ve, nawˬ te leh nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ yaꞈ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw chi ve heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw maˇ awˬ ve nyi ma i chehˇ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh k'oˆ leh shu aꞈ ca tehˆ leh shu hk'e le maˇ heˆ, shu hk'e le maˇ hpehꞈ, shu hk'e le maˇ cheuˬ, shu hk'e le maˇ k'ai puiˉ maˇ te puiˉ k'oˆ leh nyi ma luˬ nyi ma i chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ chi ma ma tehˬ laˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ pehˆ e tuˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ nawˬ shu hk'e le tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, nawˬ shu hk'e le maˇ cheuˬ g'a yaꞈ piˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ na g'a leh, nawˬ te gaˇ ve nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nyi ma taˇ i le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ yaꞈ cawˬ laˇ leh hk'aˬ yaꞈ teˇ maˬ ceh ca g'awˆ baˬ, hk'aˬ yaꞈ cawˬ laˇ leh hk'aˬ yaꞈ htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw ca g'awˆ kuiˬ piˇ ve kaꞈ, chi hk'e le ve ngaˬ te tuˬ mehˆ ne le pehˆ jaˇ, chi hk'e le ve shu kaꞈ te piˇ ne k'oˆ leh hk'e te baˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ mawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ te ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'o, chi pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve, shu aꞈ ca tehˆ leh nyi ma i tuˬ maˇ heˆ. Shu aꞈ ca tehˆ leh nyi ma luˬ leh maˇ te ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo a yiˇ yuˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui maˇ, G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te pehˆ chehˇ-aw laˇ, k'awꞈ te yawˇ chehˇ laˇ, k'awꞈ te i chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi taw taw a yiˇ uiˍ ve tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a shawˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ca tehˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teh chehˇ ve kanˉ ca ca tehˆ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ jaw k'ai ve k'ai ve taˇ te. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ maw laˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve uiˍ la mvuh la tuˬ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le bon lawˬ gaˇ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ca hkanˍ ca te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o shu chi hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw g'awˬ yaꞈ taw g'awˬ beuꞈ leh nyi ma g'awˬ luˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-o le, nawˬ hui tiˉ te loˍ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e te hpehˇ baˬ chehˇ law k'o kaꞈ, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui shawˍ baˬ shawˍ teh chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shu g'uˇ suhˍ tawˆ la ve teˇ hpiˉ te yaꞈ e ve k'oˆ ve, k'oˆ yaꞈ e ve, yaw yaꞈ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ chi awˬ hk'e leh haˆ jaˇ-oˬ ve k'o, shu chi ma tawˆ la maˇ haˆ, nawˬ tawˆ la haˆ ve le. Meuˇ a leh shu a k'awꞈ g'uiˬ ve, shu te yaꞈ leh g'uiˬ chehˇ ve chi, chi hk'e lawˬ lawˬ k'awꞈ te g'uiˬ cawˇ ve k'o, neˇ maˇ le. Neˇ maˇ maˇ te puiˉ k'o tawˆ la hoꞈ chaw haˆ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hk'e leh meuˇ a leh tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve shu a k'awꞈ g'uiˬ ve oˇ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ a yuˬ le shu g'aˇ hteꞈ g'uiˬ cawˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teh laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a tuˬ, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ca tehˆ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw leuˆ yuˬ, vuiˬ yuˬ, pa yuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˇ caˇ leh te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh taˍ laˇ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ law ve awˬ ceuˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve, caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pun ha pun yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, dawˇ g'a kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ ti nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ pon te puiˉ te g'a tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ 257, 257, ngaˬ hui htaꞈ taˇ ponˬ k'ai k'oˆ ve chi k'a peuˬ k'o, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ aˬ jawˬ laˆ bon naꞈ laˇ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.